Croeso chi i bodlediad am iechyd, a'n thema heddiw ydy Dementia. Yn enw i di Dr Catrin Hedd Jones a dwi'n ddarlithydd ym Mhrifysgol Bangor. Ac yn nod ni efo'r podlediad heddiw ydy rhannu chydig o brofiadau personol o sut fath o beth ydy byw efo dementia, sut mae'n gallu effeithio'r teulu. Da ni'n gobeithio bod y sgwrs yn mynd i fod yn un sydd yn agor llygyd pawb, ac hefyd yn annog ni drafod mwy amdan dementia a sut i gael y gefnogaeth sy'n mor bwysig i ni gyd. Gen gynta ofyn i'n panelwyr wneud be mae dementia yn olygu iddyn nhw. Mi ddechreuon ni gynta hefo Glenda, please. Helo pob. Glenda dwi. Nes i cael diagnosis o dementia yn ifanc iawn yn yn 50au. Nes i cael be maen nhw'n galw'n frontal lobe dementia sydd yn ffeithio cof a ffeithio ffordd dwi'n siarad a lot fawr o bethau. Dydy o ddim yn hawdd. Ydw i'n meddwl bod yna gwahanol stages o dementia ac ydw i'n dal ar y diwrna. Ydw i reit da ar y funud, ond dwi'n gwybod mi fedrwn ni fynd lot gwaith, ond mi fedrwn ni aros fel ydw i hefyd. A dwi'n gobeithio na yna be wneud digwydd i fi. Ond pan mae rhywun yn cael y diagnosis o dementia, mae o'n goblin o sioc. Ydych chi'n meddwl am y peth. Ond yn oed dwi yn ifanc fel la. Dwi'n dyna'r lle, os ys gynnu fi gyr ym hen, mae gynnu fi brain tumor, nes ys gynnu fi boen o mal, mae gynnu fi ganser yn y stumog. Wedyn, mae rhywun yn hel meddylia, ond yn ifanc, mae'n cymryd mor hir i gael diagnosis. Yna ti gymryd jyst i flwyddyn i fi gael diagnosis. Diolch Glenda, a non ni siarad am y broses o diagnosis wrth ni fynd ar sgwrs ymlaen lle a beth sydd wedi digwydd wedyn, ond gai nesaf i ni Rhian gyflwyno hun, please, a be mae dementia yn olygu i chdi? Rhian Green dwi, a mae fy mam yn dioddef o dementia, a dwi'n gwybod da ni'n defnyddio'r term yna i fod i radda erbyn hyn, da ni wedi symud yn ymlaena, ond mae rhaid ni beidio hefyd anghofio bod na ddiweddefaint yn cyd-fynd efo'r term. A da ni'n fel teulu yn dad yn benna yn cefnogi mam i fyw cystal a phosib efo'r cyflwr. A dwi am brawd a chwaer a teulu a ffrindiau yn trio gwneud yn siŵr efo cefnogaeth gwasanaethau i bod hi'n cael bywyd cystal a phosib. A'n nod penna ni ydy gwneud yn siŵr bod hi'n hapus mor aml a sy'n gorfforol bosib. Gret, diolch yn fawr iawn ti. A nesaf gwn i Emma y ti'n myndio cyflwyno dy hun a be mae dementia yn olygu i chdi erbyn hyn? Ia, helo, so Emma ydw i. A profiad cyntaf fi o dementia oedd pam gath mam i diagnosio chydig o flynyddoedd yn ôl ac mi oedd gen hi dementia am dros 19 mlynedd. So ni wedi cael yr profiad personol, ond be mae'n golygu fi rwan ydy'r ffaith bod fi wedi gallu cael swydd lle dwi'n gallu cefnogi pobl sydd efo dementia. Dwi'n cydlynydd i Dementia i Cyngor Gwynedd, ond dwi hefyd dal yn arwain ar cynllun gweithgareddau corfforol ac cymdeithasol i gefnogi pobl efo dementia. A drost yr 7-8 mlynedd o'n i wedi bod yn rhedag yr cynllun yma, dwi wedi dysgu gyn gymaint amdan dementia trwy bod efo pobl sydd wedi cael ei effeithio efo dementia, a mae hynna wedi bod yn werthfawr a mae hynna wedi gallu arwain i cynnal yr rhaglen sydd yn gallu cefnogi pobl a trio helpu pobl i fyw mor dda a fedra nhw efo dementia yn eu cymunedau. Gret, wel diolch yn fawr iawn chi, ac da ni defnyddio'r gair dementia ma'n dydyn, a mae lot o bobl weithiau yn gofyn y cwestiwn, wel beth yw gwahaniaeth rhwng Alzheimer's a dementia, vascular neu frontal temporal feda Glenda? Wel, salwch yn yr ymennydd ydi o'n de, fatha unrhyw salwch corfforol arall, ond rhywbeth da ni ella'n osgoi drafod oherwydd bod o'n yr ymennydd. Ac os ni'n trin o fel unrhyw salwch arall, ond oherwydd bod yr ymennydd mor gymleth, mae pob person sy'n byw o dementia yn debygol o gael symptomau sy'n mynd i fod yn amrywio chydig o'i gilydd.
Felly mae'r symptomau cyntaf, felly mae bobl yn meddwl amdano fo ydi trafferth cofio pethau diweddar, pethau tymor byr. Ond mae yna lot mwy symptomau eraill, a da ni'n dod yn mwy ymwybodol wan i'r symptomau eraill ddylsan ni fod yn yn cwestiynu neu yn gofyn am gyngor. Glenda, sa chi'n gallu deitha ni sydd fath o brofiadau gyda chi i ddechrau, neu pa symptomau fysach chi licio i ni wybod mwy amdanyn nhw fod dementia? Mae yna lot mwy na jyst angofio lle da chi roed eich bwrs. Mae'ch sensus chi i gyd yn newid. A di rhywun ddim yn gwybod pam. A sa rhywun yn deitha chi bod hynna'n mynd i ddigwydd. O'n i'n mynd all bod sensus fi'n mynd i newid. Fatha, os o'n i eisiau croesi lôn, fi dwi'n deud os ydy car yn dod yn agos ata fi pa mor bell, pa mor ffast mae'n mynd. Ydy o'n mynd i stopio i adael fi croesi lôn, ydy o'n mynd i drifio, heibio, colli'ch ffordd. Fi'n mynd cofio pa ffordd da chi'n mynd, fi si roundabout yn lle dwi'n byw tair gwaith dyd yn dod, a bod fi'n mynd cofio pa ffordd ond i fod i fynd. A wedyn, ond, illa, un diwrnod dwi'n cael diwrnod drwg lle dwi'n medru gwneud dim llawer am byd. Dim corfforol, ond yn y menydd, dwi wedi blino cyn gymaint, a mae concentratio ar pethau yn blino ni fwy, a dwi'n deud ni, dwi'n golygu pobl sydd efo dementia. Da ni yn blino, dwi'n meddwl, dwi'n gorfod concentratio cyn gymaint ar pethau. Unwedig am bod fi yn neud lot. Mae'n o'n flinedig, a mae rhywun yn blino. Ac os chi'n meddwl amdan ma'ch ymenydd chi alle, ydy'r nerfau, yr niwrons yn yr ymenydd ddim yn gweithio fel oedden nhw, oherwydd mae rhywun yn gorfod ffeindio ffordd arall i bethau cysylltu neu cael y gwybodaeth allan. Felly mae o waith caled, ond ydy, be fysa chi'n disgrifio fatha pan da chi di bod yn dwyieithog erioed, da chi di egluro ni o blaen, sut ydych chi'n disgrifio siarad yn Saesneg i gymaru siarad yn Gymraeg? Dwi'n hoples yn siarad y Saesneg gwan, mae o di mynd o waith na fi oedd o. Ond pan da chi'n meddwl am y peth, mae menydd chi yn gorfod gweithio. Mae o'n cymryd, os dwi'n cofio'n iawn, mae o'n cymryd 5 stage. Ydych chi'n siarad yn Cymraeg yn Saesneg efo fi. Dwi'n gorfod gwrando. Mae'n mren i'n gorfod translatio fo. A wedyn ni sydd ddod allan yn Ngheg yn Gymraeg. Mae yna lot o steps i rywun siarad Saesneg efo fi. A fi na atab nhw mewn Saesneg. Mae siarad eich iaith eich hun mor hawdd, mae o mor naturiol, a dwi'n meddwl mae o mor bwysig i pobl cael siarad yn iaith i hunan. Achos mae o'n neud nhw'n brafiach hefyd. Ac os ydw i'n teimlo'n braf, mae'n heil i fi'n teimlo'n braf. Mae'n wir, a Rhian, ti di bod yn sôn amdan sut ydych chi fel teulu yn cefnogi eich mam wan i gael dyddiau hapus, bodlon, braf i byd. Sut fysa ti'n disgrifio'r siwrne o sylweddoli'r symptomau i drio sicrhau dyddiau mor hapus a bodlon sy'n bosib? Dyrys, fyswn i'n dweud, o'r cychwyn. Yn enwedig ar y dechrau, dwi'n gwybod gwenda, illa bod chi'n gallu unieithu, neu illa fedrwch chi ddeud bod eich profiad chi'n hollol wahanol. Ond i ni yn cefnogi rywun, oedden ni'n ymwybodol efo ffeiledda gwybyddiaeth, lle bod o'n dechrau pallu, lle. A doedd ddim yn hen iawn ar y pryd chwaith. Mewn gwirionaeth pan mae rhywun yn ystyried neu dechrau meddwl bod rhywun sy'n byw efo dementia yn dipyn yn hŷn, illa nes at ei 80au. Falle. So unrhyw un yn iau, diom cweit yn anomali erbyn hyn, ond dwi'n meddwl bod ni fel cymdeithas o reidrwydd yn gwybod sut i ymdopi efo pobl oedran iau yn enwedig. Mae pethau'n dŵad yn well, dwi'n meddwl, na bu oedden nhw cyn i ni ddechrau hyn. Mae o mor anodd. Pan o'n i'n gweithio, pan nes i gael dementia gynta,
o'n i'n ffeindio ngwaith i mynd yn anodd. Ond teulu fi'n abdeitho fi, mam ar eich i fynd â doctor. O'n i'n anghofio gyrru cardiau penblwydd, o'n i'n anghofio troi i fyny am y pwyntiadau, anghofio mynd i dentist, colli'n ffordd ar bus, nes i fynd i Pwllheli un tro, yn Carpac Asta, o'n i'n sefyll yn dechrau crio, y chwilio am y car yn mynd i ffeindio fo. Efo bus o'n i wedi mynd, oedd y car fi'n garage. Rhywbeth a bach, ond mae rhaid chi chwerthin. Fel dwi'n dweud, mynd rownd, mae pob oedd rili gwybod lle dwi'n byw, mynd rownd y roundabout, ga tair gwaith, yn dod, pa ffordd dwi'n mynd rwan? A wedyn mae hynna'n dychryn chdi. A ti'n meddwl beth sy'n mater arno fi? O, fel dwi'n dweud, o'n i'n meddwl bod fi bren tiwmor. Ond mae o'n cymryd, ond nes i mynd, oedd y chwaer yn deitha fi mam rhaid fynd â doctor, oedd genod dwi'n deud mam rhaid fynd â doctor, mae'n wbeth y rong. Mae fel yna nes i ffeindio 56 o gwmpas sy'n awn ni. Yn y doctor stopio fi weithio sydd fin, achos yn y swydd oedd yno fi, oedd y rhy berig yn o i fi gario ymlaen i weithio. Oedd o'n broses hir o'r amser oeddech chi'n mynd i weld doctor i pan geithoch chi fwy o atebion, Glynda? Oedd, nos hynna gymryd jyst i flwyddyn i fi gael o'r adag nath doctor reid fi off yng ngwaith. Nath i gymryd jyst i flwyddyn i fi gael diagnosis. Ond fi si yn lwcus, mae ardal dwi yn byw yn o sef yn Dwyfar. Maen nhw'n briliant. Mae gynnon ni all-glen a mae gynnon ni hafod hedd efo memory team yn efo. A nes i gael bowdod i ti. Geis i y diagnosis i gyd trwy iaith fy hun, trwy siarad Cymraeg. Geis i ffithio yna ci occupational therapist yn dod i ti. O'n i'n cael trafod efo neu bwyd a dwi'n licio cwcio. Dwi'n licio neu bwyd. A mi o'n i'n cael trafod oedd y tatws yn di berwi, ella cig di llosgi, ella bod fi di anghofio i pop di on. Nes i ddechrau wsio slow cooker lot, achos mae hwnna mor hawdd i wsio. A wedyn geis i ffisio yn dod i ti, a nathon ni weithio allan ffordd, lle o'n i'n cael bob dim yn barod i gyd efo'i gilydd. Ac o'n i di poeni mos am dweud chei dim cwcio dim mwy, achos mae'n rhy berig. Ond mae yn gweithio rhan fwyaf adag. Mae yna ffordd rownd bob dim. So Rhian, fysa ti'n dweud bod profiad chi fel teulu i gael y gefnogaeth yna wedi bod yn bach mwy cymlath, fysa ti'n dweud? Dim o reidrwydd, da, achos mae yna lot fawr o gama, achos bod yna gymaint o bobl i radda yn ymwneud efo'r peth. A hefyd, oedd mam pan oedd hi'n cael y diagnosis a yn dal yn ymwybodol bod hi yn mynd i gael diagnosis ar ryw bwynt. Ond nath hwnna gychwyn efo cael diagnosis o mild cognitive impairment. A dwi'n cofio'r union gamma tuag at y pwynt yna. Ond heblaw am sylweddoliad bod, enghraifft, mam yn defnyddio un car, a wedyn yn deutha ni bod hi'n defnyddio'r car arall. Bydda sydd ddim yn gwneud, o ddim yn rhesymegol lle, neu dath i'n gwneud muffins un diwrnod, a oedd hi wedi gwneud nhw fo, oedden nhw'n rili blasus, mafon a riwbob, a oedden ni'n gofyn, allu gesti riwbob ma, mae'n rili neis, oedd hi wedi cael nhw ar i riwbob i hun oedden nhw, ac oedd dweud, o'r siop. So, pethau fel hyn, pethau bach, oedd yn eich di sylweddoli, dydy gwybyddiaeth i ddim be ddylai fo fod, a wedyn y cama anodd na wedyn o godi'r pwnc a dweud, mam, da ni di sylwi amball beth, ni di ysgoliad y fa, fynd i weld y meddyg, just i ni gael gweld beth sy'n mynd ymlaen. Da ni fel teulu wedi cael cefnogaeth da iawn gen ffrind i fi a'i thad sydd wedi bod drwy brofiad andros o debyg. A mae lot o'r cama da ni wedi bod drwyddyn nhw yn ddiweddarach, maen nhw wedi deitha ni be ddisgwyl i radda sydd wedi helpu
enghraifft, cysylltwch efo gwasanaethau cymdeithasol, ac oedden ni'n dallt pam bod ni eisiau cysylltu efo gwasanaethau cymdeithasol. Beth i'n neud efo cymdeithasol ar y pryd. Ond mi fyddwch chi angen gofal. No, byddwn ni'n angen... Pam bod ni'n gorfod mynd trwy gwasanaethau cymdeithasol i gael gofal? Oedden ni'n dallt y bethau yma. Ac yn aml, mae hynna'n di dod yn wir, ond da ni efo, wedyn maes law, cafwyd diagnosis. Ond oedd y cyfnod tuag at y diagnosis yn reit dyrys oherwydd mae dementia hefyd yn gallu arwain at bethau fel psychosis. A mae hynny'n gallu bod yn hynod o frawychus yn enwedig i'r person sy'n mynd drwy'r peth. Felly, diolch just, diolch just yn... Dwi'n gwybod amdano chi, Glenda, di cydbwysedd, sy'n ma'ch cydbwysedd chi o felly, achos da ni di sylwi efo mam, wel, dim di sylweddoli, ond mae di cael, mae gen i hi, mae di cael epilepsi yn sgil y cyflwr hefyd, de. A wedyn mae'r cydbwysedd a'r, special awareness o falle mynd hefyd, de. Ie, yna beth yw spatial awareness, mae hwnnw, wyt ti'n mynd teimlo'n saff achos ti'n mynd gwybod pa ffordd mae pethau'n dod o, a pa mor fast maen nhw'n mynd a... Be'n lliwia fo chi, Glenda? Be'n lliwia? Na, dwi'n lwcus iawn efo lliwia, dwi'n iawn efo lliwia, a dwi'n iawn efo... Ti'n bod weithiau mae nid yw pobl yn stopio. O, ie. Meddwl bod yna dwll o on efo lliwia. Maen nhw'n gweld mat dyn y fath. Nes nhw stepio rownd o, neu stepio drosto fo, achos maen nhw'n na twll ydi o. Wel, dwi wedi dŵad i fanna eto, ond beth sy'n ffeithio fi ydy pan mae llawr yn sgleinio. Nathon ni fynd i, dwi'n mynd i Portmadog i Leisure Centre yn aml, ac oedden nhw wedi gwneud rhywbeth i'r llawr, wedi fyny, wedi gwneud rhywbeth i'r llawr, i'r hôl mwr. Wel, o'n i a un neu ddau o ffeis yn mynd rownd yn gafal yn yr ochr yn dyn, oedden ni mwyn na dŵr oedd o. O'n i mewn sgwrs wrth dwytha, ac oedd rhywun yn y sgwrs yn sôn bod yna ymchwil wedi cael ei wneud i mewn i'r lliw gwyn mewn stafelloedd molchi a bod hwnna'n peri i bobl golli cydbwysedd a falle. O'n i rioed wedi clywed hynna blaen, da. Yndi, o ni wedi wneud hynna. Ydw i yn mynd efo nyrs fi, neu alw hi. Ydyn ni wedi bod yn mynd rownd hefyd fatha Leisure Centres a Pictures Theatre yn Gwynedd, na ci. Ond o ti'n Bangor? Ia, pontio. Ie. A wedi bod yn library yn Pwllheli yn edrach sut mae pethau i a wneud list o bethau oedden ni'n meddwl di hwn ddim yn iawn a di hwn ddim yn iawn. Fatha, os carpad wedi codi rwla, neu os ydy'r seins yn lle iawn i bobl efo dementia os ydyn nhw eye-level. Achos bach ydw i'n 5'1", ydw i. Wedyn, os ydych chi fod sein i fyny, 6 foot i fyny, wel, swn i'n gweld o. A fel ydych chi'n deud amdano y peth gwyn y fanna, de, so chi'n gweld mae'n anodd weithiau sylwi ar beth sydd, neu os di bob dim y wyn, dydy. So os da chi'n meddwl am stafell molchi, mae'r sinc y wyn, mae'r wal y wyn, lle bod y llawr y wyn, toilet y wyn. Wel, sy'n mae rwy'n yn mynd i allu ffeindio i ffordd wedyn hefo bob dim y wyn, da? Ie, ydyn ni'n recomendio pobl rhoi set dydd. Ac ydw i wedi recomendio iddyn nhw rhoi yn toiledau. Gola sy'n mynd on pan da chi'n agor drws a mynd off. Fatha sensory light, dwi'n meddwl maen nhw'n galw fo. Dwi'n saff iawn beth maen nhw'n galw fo. Mae gynno fi un ar grisia. Os dwi'n codi nos neu gola ddod on. A dwi'n meddwl bod hwnna'n pethau, un o pethau da sgynno fi, peth da iawn. Dwi wedi bod yn sownd mewn toilet yn rhywle, yn Manchester, mae'n siŵr efo Elen, dwi'n meddwl o'n i. Ac o'n i'n mynd i ffeindio'r gola. A wedyn o'n i'n gwydi dros y lle, Elen, help. Cos di'r logic yn mynd na di fynd i wybod lle i fynd i chwilio am wbeth na di? Bob tro? Wel, ti'n gwybod bod y switch ar y wal yn rhywle, ond y panic ydi o.
os ti'n mynd i ffeindio fod ti'n dechrau panicio, so, dim logic ydi o, dwi'n meddwl, sens o panic ydi o. So dwi'n mynd allan o fan'na. A ti'n cofio Glenda, oedden ni'n neud yr audit yn yr leisure centre yn fan hyn, lle yn Port. Ac oedden ni'n sbio ar yr toilets yn fan'na. Mae gennym ni arwyddion yn mynd i fewn i'r toilets, ond dim arwyddion ar sut i ddod allan, de. Ac pan ti yn dod allan o'r toilets merchaid, mae yna 7 drws fedri ti ddewis i fynd yn ôl i'r dderbynfa. So nathon ni roid arwyddion i fyny fan'na'n do, Glenda? So, dwi dal yn cyfrafod efo toilet yn Port. Nes i fynd i fewn i swimming pool un tro. Cerdded yna, dyn i mynd fewn i'r dŵr. Ond mae yna gymaint o drysa yna. Ond mae yna toilet arall yn ôl tynol drws ffrent, so dwi'n gwybod lle mae hwnnw, so fydda i mynd i fewn o. So mae cynllunio yn lle dyn ni byw a lle dyn ni'n mynd allan o felly yn bwysig dydy ag Emma. Ti wedi gwneud lot o waith yn y gymuned i drio neu bobl yn bach mwy ymwybodol yn do ac i groesawu bobl sy'n byw o dementia i ddod i wneud gweithgareddau sydd yn normal ac yn agored i bawb. So ti'n gallu disgrifio ni Emma beth ydych chi wedi bod yn drio wneud? Ia, dros y blynyddoedd, da ni wedi bod yn cynnal dipyn o sesiynau godi ymwybyddiaeth a trio helpu cael gwarad o'r rhai o'r rhwystrau sydd allan yna i bobl sydd wedi cael ei effeithio efo dementia. So da ni wedi gwneud nifer o'r sesiynau drwy'r cymunedau. Ond fel oedd Glenda'n sôn wan wneud audit o gwahanol bethau, da ni wedi bod yn trio wneud hynny'n yn aml. A gan fod rhan fwyaf o sesiynau ymarfer corff, da ni'n rhedag fel gwasanaeth Dementia Actif Gwynedd, maen nhw'n cael eu cynnal mewn canolfannau hamdden neu canolfannau cymdeithasol. A be da ni ddim isio ydy bod, pethau mae Glenda wedi bod yn sôn, mae'n poeni am. Hwna'n mynd i roi pobl off dod i'r sesiynau. Da ni isio pobl teimlo'n hollol gyffyrddus. A bod nhw'n gallu cymryd rhan mewn gweithgareddau ar eu stepan drws nhw. A bod yn rhan o'r ganolfan hamdden neu rhywbeth fel mae pawb arall, ti'n gwybod? So enghraifft, da ni wedi gwneud sesiynau ffrindiau dementia efo'r staff sy'n gweithio yn yr canolfannau hamdden, so maen nhw gyd wedi gwneud hynna. A dwi'n gobeithio bod wedi helpu iddyn nhw fod yn amneddgar, os di pobl yn cymryd amser i cael eu cardyn allan i dalu am y sesiynau neu beth bynnag. Bod nhw jyst cymryd dipyn bach mwy o amser i feddwl am pethau, jyst i wneud o'n lle cyffyrddus i bawb ddod i gymryd rhan. So dyna dwi'n cofio efo Eson mynd yn ôl as pan gath mam i diagnosio. Yr peth mawr o'n i'n teimlo, ond mae mam dal yn byw yn ei gymuned, so mae dal yn gorfod byw, mae dal yn gorfod wneud y pethau mae hi'n licio wneud. Ond oedd hi'n mor hawdd blynyddoedd yn ôl. A dyna beth da ni wedi bod yn trio wneud, ydy cael gwarad o'r rhwystrau yna fel bod pobl yn gallu cymryd rhan mewn pethau a dal cael chydig o hwyl. A dwi'n meddwl yn yr classes, dwi'n siŵr sa Glenda'n cytuno fo hyn, am yr awr a hanner mae pobl yna'n wneud y gweithgareddau sydd yn mynd i fod y ddau llesiant nhw wrth gwrs. Mae lot o pethau maen nhw'n poeni am, lot o pethau sydd yn achosi bobl teimlo eich bach yn isal wrach. Maen nhw'n gallu anghofio amdano fo a wneud ffrindiau newydd a siarad efo pobl eraill a cael yr cefnogaeth peer, y peer support na. So dwi'n just meddwl bod o mor bwysig, ond ia, mae eisiau bod yn ystyried yr lle mae'r llefydd yma, ond dim jyst yr canolfannau yn y blaen, mae siopa, da ni wedi bod yn gwneud chydig o waith efo siopa, dwi wedi gwneud sesiynau ffrindiau dementia efo siopa torri gwallt, cos yn aml, maen nhw'n cael y cyfle i ista siarad efo pobl am hir, dydyn. So da ni trio spread the word, os liciwch chi. A t'mod, os yswn ni'n mynd i rwle, fyswn ni licio cael fatha paned o goffi neu rhywbeth. Rhian, sut ti'n disgrifio wan os dy fam isio mynd allan am baned? Sut ydych chi wedi adeiladu pecyn o gymorth o gwmpas i sicrhau bod pethau normal yn cael cario ymlaen? Da ni wedi bod yn andros o ffodus, a fydra i ddim dechrau disgrifio pa mor ffodus da ni fel teulu i fod wedi cael cymhorthydd personol mor arbennig i ddod i weithio fyny i gefnogi mam. Mae'r unigolyn yma yn galluogi i mam yn bennaf, a ni fel teulu i gefnogi hynny, iddi hi dal cymdeithasu
efo'i ffrindiau, a maen nhwtha hefyd yn arbennig bob un ohonyn nhw, achos maen nhw just di bod mor benderfynol bod y berthynas yna ddim yn edwyno ar sail y ffaith bod na newid cymeriad neu newid mewn galluedd. Maen nhwtha hefyd di bod yn andros o gadarn, ond mae Gwenan just yn hwyluso bywyd fel bod o mor... Un o hoff bethau mam yn bywyd ydy hufen flat white a teithon. Mae hynna'n cael ei alluogi. Mae gen nhw gar rwan efo maes o law, alla fydd angen cadarolwyn ar mam. So mae yna gadarolwyn yn gallu mynd i mewn i'r car yma, ond hefyd mae'n uwch a mae lot haws iddi hi symud hyn i mewn iddo fo a ni'n ei helpu hi de. A mae Gwenan yn cael gyrru'r car yna o gwmpas, wedyn maen nhw jyst gallu mynd i lefydd a maen nhw'n mynd off i lefydd a just gwneud drygad trwy dydd, dwi'n meddwl bod nhw. Ond mae'r ddwy yn nhw'n, maen nhw'n ffrindiau penna hefyd, maen nhw'n ffrindiau da iawn. A mae hynna'n bwysig, dwi'n meddwl, bod fy rhieni'n cael amser oddi wrth ei gilydd hefyd. Maen nhw angen o, i'r ddau yn nhw. Sut mae hynny wedi dod at ei gilydd, ti'n dweud? Cos mae'n swnio'n gret yn dydi, ond yn ymarferol, sut nath hynny ddigwydd? Ie, unwaith eto, nathon ni glwad am daliadau uniongyrchol drwy fy ffrind a'i thad. A nathon nhw egluro i ni bod modd cael pres gyn y cyngor i gefnogi deilliannau personol unigolyn yn hytrach na cael y gweithiwr cymdeithasol er enghraifft yn creu pecyn gofal ar ran rhywun. Lle, illa fysa nhw'n cael hyn a hyn o alwadau'r dydd gyn wahanol ofalwyr. Rhinwedd hyn ydy bod gennym ni un person. Mi fysa ni licio cael mwy o gefnogaeth tebyg just er mwyn cefnogi pan mae Gwenan i ffwrn neu rhywbeth, ond ar y tro, diolch yn hawdd recrwtio. Dydy'r farchnad dim lle mae'r cyngor eisiau fo fod ar hyn o bryd na defnyddwyr chwaith. Felly, oeddwn ni'n hynod lwcus bod Gwenan angen gwaith ar y pryd neu chwilio am waith a bod y pecyn go sylweddol mae sgyn mam di dod ar gael. A mewn ffordd hap a damwain, really, bod gennym ni bobl sydd jyst yn cyd-fynd efo'i gilydd gystal. Ond mae di gweithio'n dda i'r teulu arall mae dwi'n sôn amdano fo hefyd. Mae'n rhoi rhyddid ag autonomi mewn ffordd i gynllunio cefnogaeth. Dwi'n dweud gofal, chos mae yna ofal yn efo hefyd, ond cefnogaeth ydi o i fyw bywyd mor gyflawn a phosib yn seiliedig ar ddeheuadau ac amcanion personol yr unigolyn. Ac wrth bod y cysondeb yna efo'r un person yn rhoi gefnogaeth, mae mam ddim yn cofio llawer o enwa, er enghraifft. Dim yn gallu siarad mae lleferydd i di mynd. Ond, o bryd i'w gilydd, wneith i ddeud enw Gwenan. Maen nhw mond yn abod i gilydd ys 3 blynedd alla. Wneith i ddeud i henw hi, pan mae hynna'n digwydd, mae'n beth mawr, mae'n rhinweddol, a mae'n codi cael am pob am, mae'n mor bwysig. A mae'r cysondeb yna, dwi'n grediniol bod y cysondeb yna di helpu hynna a'r ffaith bod nhw'n rhannu hiwmor, a bod nhw'n cael gymaint o hwyl efo'i gilydd maen nhw'n canu llwyth. Mae mam dal yn gallu gwneud jocs. Mae dal yn gallu bod reit ffraeth. Mae'n fwy gweledol yr hiwmor. Ond mae yna, a mae'n bwysig bod hwnna'n cael penryddid hefyd, de. Ynddi. Fyna'n swnio'n gret. A mae'n bwysig bod bobl yn cofio na'r person sydd yna yn dydi. A glenda, ydych chi fel person yn eich cymdeithas, eich cymuned, wedi dod yn berson o'r enw anti-glenda dros y blynyddoedd, oherwydd ydych chi wedi gwneud gymaint o waith hefo plant, hefo myfyrwyr yn Brifysgol Bangor a mewn colegau eraill. So chi'n gallu deud beth ydych chi wedi bod yn drio wneud wrth siarad hefo bobl ifanc? Wel, pobl ifanc ydy'r dyfodol ynddo. A nhw ydy'r rhai sy'n mynd eisiau i ffendio cywir i'r dementia yma neu i rhywbeth eraill. A dwi wrth y modd mynd i ysgolion ac yn siarad efo plant yma. Maen nhw fatha sbwnc, maen nhw'n cymryd bob dim ydych chi ddeithio nhw i fewn. A maen nhw mor, dwi'n meddwl bod plant dyddi yma lot mwy confidence na be oedden ni. Maen nhw lot mwy confidence na be o'n ni anyway. Ond maen nhw'n gwrando
A wedyn maen nhw'n mynd adra, mae mam yn gofyn ben hys yr ysgol heddiw yma. O'n i nhw dweud, o fi oedd o'n ti Glenda'n siarad am dementia efo ni. A wedyn mae mam yn dweud yn astrws neisa, a mae stori am dementia yn mynd rownd y pentra wedyn, a mae yna lot mwy o bobl. Ond da ni eisiau dysgu plant, does ddim eisiau bod ofyn dementia. Does ddim eisiau nhw feddwl yn ddrwg o pobl sydd efo dementia mewn ffordd bod nhw'n mynd i wneud rhywbeth iddyn nhw. A fydda i'n deud nhw, os da chi'n gweld rhywun yn astal, neu pan da chi'n siopa, a maen nhw ar gos, da chi'n meddwl, o, maen nhw bas mawn o, i'n mynd iawn mae ar gos neu bas. Cerwch atyn nhw, gofnwch iddyn nhw. Da chi eisiau help, da chi eisiau fi nôl rhywun i chi. A maen nhw'n gwneud hynna. A mae rhywun yn anghofio, weithiau, mae gen lot o'r plant yma, dwi wedi cael beth bynnag dau efo person efo dementia yn y teulu. A maen nhw'n gofyn, dim nain yn mynd i feindio. A dwi'n dweud, wel, na, chdi di nain dim yn mynd i feindio. Ond be fydda i'n deud nhw a rhywun arall yn deud hyn wrth fi, os di plant yn gofyn di nain yn mynd i feindio, mae'n hawdd, dim yn hawdd, does am byd yn hawdd mewn dementia. Ffordd neis i ddeud wrth nhw ydi, wel na, di nain ddim yn mynd i fynd yn well, ond eitha neis i bren si anghofio be di enw chdi, ond wyt ti yn ei chalon ni bob amser. Mae gofyn ni meddwl bod hynna'n neis iawn. A ma mor bwysig yn dydi bod pawb yn dod dros yr ofn maen nhw'n debyg. Mae anwybodaeth yn lot o'n fo'n dydi. Mae gen bobl ofn sôn am dementia ac mwyaf, da ni'n mwyaf gored amdano fo. Ac Emma, wyt ti'n teimlo bod bobl yn bach mwy agored wan am dementia glwydden nhw? O, yndw, yn bendant, dwi'n meddwl bod pethau wedi symud ymlaen yn yr blynyddoedd dwytha. A dwi'n cofio pam nes i gychwyn yr rhaglen Dementia Go, oedd enw'r rhaglen amser ynny. A dwi'n cofio dechrau hysbysebu'r dosbarthiadau. A ges i pobl proffesiynol rhan fwyaf yn dod ata fi a dweud, fedri dim galw fo'n dementia go, fedri dim iwsio'r gair dementia. Ac o'n i'n cweit yn dall o hyn yn rhywbeth newydd i fi, really, cos o'n i wedi bod yn dysgu pethau fatha cardiac rehab, cancer rehab ac yn y blaen. So i fi oedd o'n just cyd-fynd efo hynny. Ond i oedd lot o pobl yn dweud, os fyswn ni'n defnyddio'r gair dementia, fysa pobl ddim yn dŵad i'r dosbarth. Ac mae yna elfen o gwir yn hynny, ond be nes i oedd gofyn rhoi o allan yna i pobl efo dementia. Be da chi feddwl? Be da chi'n meddwl sa enw da i'r grŵp yma, lly? A ges i'r atab yn ôl yn dweud, plis, newch chi gadw'r gair dementia. Da ni'n gwybod bedio wedyn, da ni'n gwybod lle da ni sefyll efo fo. So dyna sut da ni di sticio efo fo, ond o'na dal dipyn o gwrthwynebiad yn y cychwyn. Ebyn rwan, mae pawb di arfer efo fo. So mae o'n really braf gweld ffordd mae pethau yn symud ymlaen. Mae dal gwaith isio wneud, mae dal rhwystrau, ond mae pethau wedi gwella'n bendant, dwi'n meddwl. Un o beth da ni wedi bod yn lwcus iawn yn Brifysgol Bangor ydy cydweithio o bobl sy'n byw â dementia i rannu gwybodaeth personol, ond ymarferol da chi wedi datblygu llawlyfrau mae Grym Mewn Gwybodaeth Glenda, lle da chi wedi casglu cyngor mae bobl sydd yn efo'r profiad o diagnosis o dementia, ond eto yn byw, mwynhau garddio neu coginio fel o'ch chi'n sôn cynt. Mae'n ei gymaint o wybodaeth yn cael ei rannu ar lafar, does? Da ni eisiau cael hwnna allan i bobl trwy Gymru a tu hwnt, does? Be mae yna lot yn anghofio di, pan mae rhywun yn cael dementia yn ifanc, mae arian pobl yn newid yn hollol, a maen nhw eisiau, mae rhywun yn byw ar un gyflog yn lle dau, a mae un collad o un gyflog yn lot, a di pobl ddim yn cael y gwybodaeth maen nhw eisiau yn y dechrau un. Da chi'n mynd, da chi'n cael diagnosis, a maen nhw'n rhaid llwyth o ryw leaflet i chi. Ydy hynna nhw'n meddwl i'n byd, a da chi mewn gymaint o sioc, bod chi'n o ni yn disgwyl
yna be o'n i'n ddisgwyl. Ond mae'r pecyn maen nhw'n rhoi i chi, wel, ddybus dim dror a fo, a mae bob yn deud un peth. A wedyn dwi'n gwybod mae yma yn dyfelopio bach efo pethau da ni wedi wneud, pobl efo dementia wedi wneud. I roi i pobl maen nhw'n cael i diagnosis, a beth swn i licio weld yn digwydd fysa munud mae bobl yn cael i diagnosis gyn y specialist neu doctor, mae eisiau nyrs neu healthcare fynd allan o'r rŵm yna efo nhw a deud wrthyn nhw, pidiwch a meddwl bod chi a ben eich hun, wan. Mae yna support allan yna. Mae yna help i chi gael, mae yna bethau fedrwch chi wneud, mae yna financial help efo pres, help sydd i gael y pres, ond na ni dod ata chi, ella mewn rhyw wsos neu ddwy, ar ôl iddyn nhw gymryd y sioc i fewn a dechrau meddwl, beth dwi'n mynd i wneud nesaf, beth yw'r step nesaf. Un peth sy'n ei licio gofyn i chi'ch tair de, ydy, dwi'n meddwl amdan cael cymorth ac d'chmod y system sy'n mewn lle, weithiau mae rhaid i chi ofyn am gymorth fel gofalwr. Ac weithiau fel Cymru Cymraeg, weithiau dyn ni ddim yn defnyddio'r term gofalwr, dyn ni'n ferch, yn wr, yn wraig, yn ffrind. Be mae'r term gofalwr yn olygu i chi fel teulu ar ben hyn, Glenda, ac os da chi di sôn am hyn o blaen o'r do? Dwi'n yn licio rhywun deud na carer fi ydy gŵr fi dio. Dwi'n yn carer fi, gŵr fi dio. A plant fi, genod fi dyn nhw. Dim maen nhw'n helpu fi, ond i fod yn onast, oes gynno fi dim teulu o gwmpas fi dim mwy. Mae'n chwaer yn byw beth bell. Fi gael mynd, swn i'n mynd i weld i bob dydd, y ddwy yn nhw. Mae genod fi, mae un yn byw Shrewsbury, mae llall yn byw Manchester. Wedyn, ydw i'n dibynnu lot ar, ydw i reit lwcus, mae gennym fi nyrs, specialist dementia, a mae gennym fi tîm dementia actif sy'n ôl i fi sy'n rhaid lot o support i chi. A mae gennym fi Catrin, da ni'n wneud lot efo Caban, ond mae blynyddoedd dwytha yma wedi bod yn anodd oherwydd y Covid. Nath bob dim stopio. O'n i mor brysur, o'n i'n neud rhywbeth bob dydd. O'n i'n mynd i conferences i Llundain, i Birmingham, dwi'n dod o Lerpwl, i siarad am byw efo dementia. Na, wedyn nath yna stopio do, wedyn oedd rwy'n ddim yn gwneud gymaint wedyn ac oedd. Na bob dim stopio dros nos. Unwaith nath o ddeud, rhaid ni aros yn tŷ. Na fo, nath ni aros yn tŷ, a nath bob dim just stopio. Wrth lwc, neu wrth dim lwc, o'i gŵr fi'n dal i mynd i weithio drifio bus mae o. So, o'i gynno fo bob dim. O'i gynno fo shield plastig mwr, o'i gynno fo mask, o'i gynno fo bob dim i watcha bod o'n iawn, a nath o'n gael o. A wedyn, o'i genod dementia actif, oedden nhw'n ffonio bob wsos. Oedden nhw lot o support, ddim just i fi, ond i bob. Oedden nhw'n neud newsletter. Oedden ni'n edrych ymlaen iddyn nhw ffonio bob wsos. A bob yn edrych ymlaen i'r phone call yna, ac oedd o'n meddwl y byd i ni cadw ni'n, a wedyn nath o'n i dechrau wneud exercises online. Oedden ni'n cael wneud hynna, a nath o'n i lot o hwyl gathon ni'n neud. Da ni wedi gwneud fideo. Black Swan dwi'n gael efo, dwi'n yn saff iawn. Os na beth i enw fo, da ni wedi gwneud 2 yn nhw online, a da ni'n cael lot o hwyl. So mae gofal i rw raddau yn dod trwy yr holl elfennau yna, dydy, yr cefnogaeth i fynd i ddigwyddiadau, yr cyfle i fynd i siarad efo bobl, ond hefyd y gofal bod rwy'n yn cysylltu efo chi ac yn gwneud pethau pan oedd hi'n anodd cyfarfod. Rhian, sut ti'n meddwl be di'ch teimlad chi fel teulu wan am y term gofalu neu gofalwr? Mae o'n derm hanfodol i radda mwyn galluogi i bethau eraill ddigwydd. Diolch yn reidrwydd yn derm mae rhywun isio ddefnyddio.
Dio ddim, fatha mae Glenda dweud, ia mam de, neu mam a dad yn briod gwr o graig de, neu beth bynnag, neu merch. Perthynas fel as gennym ni. Mam ydi hi chdi, de? Ia, ond mwyn, enghraifft, cael cefnogaeth mewn un ffordd neu llall, os di'n wbeth mae'r llywodraeth yn sbio arno fo, mae angen gallu adnabod rhywun fel gofalwr di-dal mwyn cael mynediad i wybodaeth ar un lefel, ond i gefnogaeth pellach, mae hwnna'n gorau cael ei ddiffinio rwsyd neu gilydd yn anffodus. Ac yn hynny o beth, mae'n derm defnyddiol yn hytrach na deniadol. Ond, ti'n fod, neud i ffeindio lot mwy allan gyn bobl sy'n byw efo dementia. Nid nhw ddeitha chdi, mae eisiau neud hyn, mae eisiau neud hyn, na. Dos i social services, a mae yna grant i hyn, a mae yna funding i beth arall, a Mae hynna wir. mae yna funding hwn. Yndi, mae'r cyfoeth o wybodaeth gyn... A pobl hefyd, gennym ni ffrind teulu sydd wedi bod yn gweithio efo pobl efo anabledda dysgus blynyddoedd, a mae gymaint o'r wybodaeth o'r maes yna di treiddio mewn i sut da ni'n cefnogi mam, mae'n syfrddannol, mae'n wirioneddol di bod yn anhygoel o werthfawr da. Ti'n meddwl tu allan i'r bocs weithiau'n does? Mae hefyd Gwennan, cymorthydd personol hefyd, efo cefndir o weithiau efo plant ag anghenion ychwanegol hefyd. Felly mae hwnna'n treiddio mewn iddo fo da. Ac Emma, beth sy'n ti ddeud amdan cefnogi, sori, yn Glenda, Emma, ran cefnogi bobl sydd yn rhoi y gefnogaeth yna. So sut ydych chi fel gwasanaeth wedi meddwl, alle, be amdan yr gŵr, yr merch, gofalwr di-dal? Be ydych chi wedi bod yn neud i helpu? O, dwi'n meddwl yn eitha sydyn i fewn i'r cynllun nathon ni sylweddoli bod ni ddim yn rhedag o jyst ar gyfer yr person efo dementia, ond dyna pam da ni'n deud dwan bod yr rhaglen ar gyfer pobl sydd wedi cael ei effeithio, so dim jyst y person efo y diagnosis yr aelod o'r teulu neu'r gofalwyr di-dal. A dwi yn rhedag sesiynau cefnogi gofalwyr, ac yn y sesiynau yna mae pawb yn cytuno, dyn nhw'n gweld eu hunan fatha gofalwyr di-dal, ond maen nhw'n hollol derbyn mwyn cael yr gwasanaethau maen nhw angen i gefnogi nhw. Maen nhw'n gorfod cymryd yr teitl yna os liciwch chi, ond dwi'n cytuno efo be oedd Rhian yn dweud rili, mwyn cael y cefnogaeth. A da ni wedi bod yn trio meddwl am enw gwahanol, da ni wedi cael nifer y sgyrsiau i ddweud, be arall sa ni'n gallu galw chi, ond does a neb wedi dod allan efo'r teitl hyd yn hyn, ond pwy a wyr. Alle ddawn rhywbeth ar ôl y podlediad? Hollol, ond... Cais i Gymru cyfan. Wel, yeah. Mae'r amser wedi gwibio heibio, a swn i'n gallu aros a sgwrsio trwy pnawn, a anedig swn i'n cael flat white i ychwanegu at sgwrs. Felly, diolch yn fawr iawn i chi'ch tair, a jyst i orffen, swn i jyst yn licio gofyn, fysa chi'n gallu rhoi cyngor elle i rywun sy'n gwrando sydd yn aelod o deulu neu ei hunain elle yn dechrau meddwl, wel, dwi'n mynd lawr y siwrne ag alle na diagnosis o dementia fydd yn dod i'n rhan i lle. Be fysa chi licio reid fel gair o gyngor eich hunain wan i rywun sydd yn y sefyllfa neg allan gwrando? Os ydy o rhywun ifanc rhywun oed a fi, ac os fel dwi'n deud dwi'n meddwl bod yna 3 stage, mae yna y dechrau, y canol, a'r diwad, lle mae pobl yn wael, i'm yn cofio, i'm yn nabod y teulu a pethau. Ond dwi'n meddwl, yn y dechrau un, os di rhywun yn ifanc, mae'n mor bwysig i fynd. Gyntaf maen nhw'n meddwl, mae eisiau mynd â doctor. Nes i gael nath i gymryd lot o amser i fi, ond mae'n beth di newid wan. Dydy o'n cymryd gymaint o amser. A nes i gael nyrs, gyntaf ges i diagnosis, nes i gael nyrs specialist dementia. A mae hi di bod lot fawr o help a support i fi. Ond eto, mae'n bwysig i fynd â'r doctor mwyn i chi cael dechrau meddyginiaeth, treatment, a mae yna treatment i gael i slofi lyfo i lawr. Mae yna wahanol fath o treatment. Nath nhw roi fi ar dabledi i ddechrau, ac oedd hynna ddim yn siwtio fi. A wedyn nath nhw roi fi ar patches wedyn. So mae hynna'n siwtio fi'n gres, dwi'n rhoi patch ar bob bora, yna fo.
ond mae yna help i gael. Ia, gret. So pwysigrwydd o fynd i weld rwy'n i sgwrsio. Be amdano chdi yma? Be fysa chi'n deud o ran rwy'n sydd yn y sefyllfa yna? O ia, swn i'n cytuno'n hollol efo Glenda. Os ydy rwy'n yn poeni am eu cof neu bod rhywbeth jyst ddim yn teimlo'n iawn, bod nhw yn mynd i weld yr doctor, a bo nhw'n dall bod nhw ddim ar ben eu hunan, bod na lot o cefnogaeth allan yna wan, a bod na lot o help i gael i sicrhau bod pobl dal yn gallu byw i bywyd, a bod yr salwch ddim mor ofnus ag wrach oedd o blynyddoedd yn ôl lle. Mae'r help yna di pobl ddim ar ben eu hunan. A mynd allan a trio pethau allan, cos dwi wedi gweld y gwahaniaeth mae di wneud pan mae pobl yn dod at ei gilydd i wneud beth bynnag gweithgaredd, ond jyst cael yr cymdeithasu yna a gallu bod teimlo'n gyffyrddus, teimlo fel bod nhw'n bod eu hunan yn wneud yr gweithgareddau. So, yeah, get out there. Gerawder, da iawn. Ia, neges da. A Rhian, beth y ti licio ddeud? Swn i'n hoffi ategu be mae Glenda ac Emma di ddeud yn barod. Ond cwbl o bethau hefyd. Ar ben hynna, ewch i Dementia Actif, dyma oherwydd yr agwedd gymdeithasol na. Mae o yn amhrisiadwy fel adnodd yn lleol. A mae o'n rhoi gymaint i unigolion sydd efo'r cyflwr a'r bobl sy'n a'i tîm nhw. Tîm yr unigolion na. Yn ogystal â hynny, jyst eisiau annog bobl i lle fod yn agorad am y peth, achos mae'n andros o beth anodd cydnabod, dwi'n meddwl, o weld sydd o mam. A nain o'i blaen i hefyd, yn ffeindio'n anodd iawn dy gymod efo yr posibilrwydd neu'r tebygolrwydd bod bywyd yn mynd i newid yn syfrdanol. Ond dwi'n meddwl, o fod yn agorad, mae o'n helpu di stigmateiddio'r holl beth, a mae'n neud o'n fwy normal. Mae'n mynd i helpu wedyn, dwi'n meddwl, pobl o fod yn agorad, pobl mewn gwasanaethau, er enghraifft, yn siop, yn caffi, ffrindiau, sut i hefyd siarad efo unigolyn sy'n mynd drwy'r peth ac sy'n efo'r cyflwr. Dwi'n meddwl bod o'n hawdd os ydych chi efo fod o gwmpas rhywun sy'n efo dementia o reidrwydd i gyfathrebu efo rhywun efo dementia achos bod o yn anghyfarwydd. Ond i beidio bod yn ddihyder yn just siaradwch efo nhw fel sa chi'n siarad efo unrhyw un arall. Achos mae gen pawb efo dementia, mae gen nhw hawl i gael ei gweld, gen nhw hawl i gael ei clywed, mae gen nhw hawl i gael eiriolaeth a i gael sefyll mewn cymdeithas ochr yn ochr efo pobl eraill. Mewn cymdeithas, dwi'n meddwl bod o'n hawdd anghofio pobl sy'n efo diffyg llais mewn ffordd, yn enwedig os gen nhw'n llwyth o deulu i wthio'r agenda yna ni flaen. Felly, mae'n bwysig bod pobl efo'r cyflwr yn eirioli ar ei rhannu hunan hefyd, dwi'n meddwl. Fatha mae Glenda'n neud mor ardderchog. A hefyd, sbio'r efo meddyginiaeth, sicrhauwch bod chi'n cael gofyn am adolygiad o'r feddyginiaeth bob un a hyn hefyd, achos lle bod chi ar wahanol bethau sy'n gwrthneud i gilydd, neu er enghraifft, 2 tablets yn ei rywun yn gysglu. Ydy'r 2 beth yn ddefnyddiol dal i fod, so pethau fel yna. Ia, a gwnewch siwr bod chi'n mwynhau, cael boddhad a phleser allan o fywyd. Mae isio, fel mae yna un drws yn agor, fel fi sy'n tŷ am jyst ei flwyddyn, cael mynd allan. A wedyn nes i cael, nes a 6 mis dweud, fi sy'n tŷ am lot, a cael mynd allan. A wedyn y nyrs fi, a nath hi yn slo bach, fel fi fynd allan am banad, a wedyn athon ni i Dementia Actif, a bwm, nath bob dim newid. O'n i sy'n modd yna, a dwi'n meddwl bod fi yn un o'r cyntaf i fynd yna, achos o'n i'n meddwl bod fi'n mynd yna 10 mlynedd rwan. Dwi'n yn gwybod, ond nath hynna jyst, bob dim newid. Maen nhw yn safio bywda pobl. Maen nhw'n neud pobl, a dim just exercise, i misio pobl feddwl, dwi'n licio exercise. Nes i rioed exercise yn y mywyd. Ond da ni'n cael hwyl. Da chi'n gweld pobl yn dod i fewn, a wedyn ydw i licio sbio'r pobl. Mae gwen ar gwynab pob sydd yna. Hyd yn oed y genod sy'n gweithio yna, mae yna gwen ar ei gwynab. Hyd yn oed! Da ni licio gwaith, nes di Glenda. Da ni cael
cael gweithio efo pobl dda chdi. Ei gret, a Glenda, ydych chi'n dweud wan de amdan drws yn agor, be ydych chi'n dweud wch? Pan mae un drws yn agor, mae mwy o drws yn agor. So mae o jyst i ogor lot o gyfleoedd eraill i chi, ydych chi'n feddwl lle, ia? O, ydw i'n neud. A nes i ddwad i rhywbeth efo chi yn Bangor. A wedyn, na rhywun arall sefyll i fyny, a wedyn nes i sefyll i fyny, a wedyn nes i ddechrau fod dip. A trwy cyfarfod yna efo chi, nes i ddechrau mynd i dip. A mae'r Island atho fi i'r meeting yna. A nes i ddysgu cyn gymaint yn fanna. Nes i ddysgu gymaint o gam oedd bobl efo dementia yn cael. Oedden nhw'n gwybod eu hawliau. Oedd pobl yn deud, o, mae gennych chi dementia yn y fod os adra wan. A mae'n bethau fel yna. Wedi gwylltio fi rioed, i'n licio gweld bobl yn cael cam. So, ydw i wedi trio yng ngora i newid pobl, i newid pethau. A mae pethau yn dechrau newid wan. Diolch i chi. Mae nyrsys yn cael mwy o amser i ddysgu am dementia wan. Dwi'n meddwl, os dwi'n deud yn iawn, dwi'n cofio hyn yn iawn, dwi'n meddwl awr y flwyddyn y stiwdant nyrsys yn cael i ddysgu am dementia. A hynna wedi cael ei newid wan, maen nhw'n cael lot mwy na hynna. O, da ni ar ofyn yn aml iawn wan, dydyn, gofyn i chi ag eraill i ddod i fewn, ac jyst reid yr personoliaeth a'r profiadau pwysig yna i gyd-destun yn hytrach a sôn am y salwch a'r cam diwedd oes y bllyn de. Ydw i wedi sefyll ar ben llwyfan yn siarad o flaen 200 o bobl, neu mwy. A maen nhw'n meddwl, sgyn hwnna'n dementia. Dwi'n gwybod faint o bobl sydd wedi deud fi, da chi yn edrach os y gyda chi dementia. Wyt ti eisiau just dweud, be mae rhywun efo dementia yn fod i edrach os e? Yn union, ac dychmod, mae'n ei gymaint o arferiad i bobl dementia lle wedi bod yn guddiedig mewn cartrefi ag ar wahân. Mae'n hen bryd i ni gael yr cymdeithas sydd yn meithrin pawb yn dydy, ac yn gwerthfawrogi talentau, sgiliau sgyn pawb i reid beth bynnag ydyw cyflwr iechyd neu sefyllfa nhw. A dwi'n meddwl bod o'n beth iach i ni gael agwedd lot mwy cadarnhaol. Dwi'n gwybod sy'n neb yn dewis i gael dementia, ond dwi'n meddwl wedi cael yr diagnosis a gwybodaeth pellach, mae yna lot o fywyd tu hwnt i'r diwrnod o diagnosis yna. A dyna bydden ni'n obeithio bydd y podlediad mae heddiw yn annog bobl i feddwl bach pellach na yr ffeithiau moel cael y diagnosis a meddwl, reit, dyma'r sefyllfa, sut dyn ni symud ymlaen, be dyn ni'n mynd i allu wneud, gweitha'r sefyllfa, sut dyn ni'n mynd i helpu bobl. A be di gora i mam wan? Mae yn mor bwysig jyst bod yn gadael ni pidio bod yn overprotective. Dwi'n dweud o fel achos o'n i'n medru dweud pan nad o 10 oed, dwi'n cael diagnosis bod fi fod dementia heddiw. Dwi'n dweud dal i ni pan nad o 10 fory. Fel pidio stopio ni wneud pethau. Da ni medru wneud. Ie, sbio'r drafftera bobl de. Dechrau fanna de, yn ytrach na mynd yn syth i'r, wel, tybiaetha, di lot o'n nhw de, jyst tybio, mae rhywun methu gwneud rhywbeth achos bod na enw ar i bodolaeth. Ie. So chdi'n gweld bethau gyda fi yn gegin, di cael gyn occupational therapist, oedd gyda fi iar fach oedd yn mynd yn dim pan ei datws yn barod, oedd gyda fi cloc, siap banana, oedd hwnna, ond oedd hwnna'n dingio, os oedd yna beth yn barod, oedd gyda fi blackboard mowr, memory board, o'n i'n gael o, yn gegin, i helpu fi ar hynny beth oedd, o'n i'n anghofio tynnu'n o'n, a wedyn o'n i'n colli ffaf wedyn, o'n i'n gwybod be o'n i'n neud. Ond mae eisiau trio pethau does, Glenda? Oes, mae yna ffordd rownd pethau i ffeindio. O ie, dwi'n dal wedi gwneud hynna. Dwi'n gwneud art wan. Dwi wedi cael mwy o holidays, dwi wedi cael dementia na. Dwi'n byd, a dwi'n mynd efo Caersioe, dwi'n mynd i
Werddon, mis nesa, dwi'n mynd i Isle of Wight. Rhyw dro, dwi'n gofio pa bryd ma, dwi'n gwybod bod o'n mewn October, dwi'n meddwl. Dwi wedi bod yn y Hebrides, dwi wedi bod yn Shetlands, dwi wedi bod yn... Mae'n eithaf chi yn lle o'n i wedi dychryn yn fod neis. Sunderland. O'n i'n lyflu na, da chi'n chwilio'r peth. Glenda, dwi'n meddwl bod ni wedi meddwl am syniad am bodlediad newydd. Teithio hefo Glenda. Mae'n rhaid i gael i heg o'n ma, hwn yn deitha fi bod batri fi'n isel. O, diolch yn fawr iawn i chi'ch tair, da chi wedi bod yn wych. Mae dyma mor braf sgwrsio fo chi. Diolch o galon i chi am wneud Diolch hyn. am y cyfle. Ie, diolch i chi. Os hoffech gael mynediad i'r adnodder ydym ni wedi drafod yn y podlediad, mae'r linciau ar gael ar y dudalen y podlediad lle bynnag da chi wedi gwrando. Diolch i chi am wrando ar y gyfres Am Iechyd. Gobeithio'ch bod wedi mwynhau gwrando cymaint a da ni wedi mwynhau trafod. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd i greu y gyfres, a diolch i Aled o'r pod am gynhyrchu. Diolch yn fawr iawn i'n holl gyfranwyr am gytuno i gymeryd rhan. Gallwch dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau, a chofiwch hoffi ein podlediad a'i rannu fo pawb sydd gan ddiddordeb yn y maes iechyd.